بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Оцу заман чохь вайна дуккха нах го, бидӀат бохуш долчу хӀуманах ца кхеташ, суннатий, бидӀатий вовшах къаста а ца луш, дуккха кегийрхой оцу цакхетамца туьллуш го вайна. Пайхамаро боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «من دعا إلى هدى», нийсонан тӀе кхайкхинарг мила валахь, «كان له من الأجر», цунна хир ю хьуна боху йолах, «مثل أجور من يتبعه», цунна тӀаьхьа вогӀуш волчунна оцу йолах санна дерриг, цунна эшаш хӀума а доцуш, «لا ينقص ذلك من أجورهم شيئا». ТӀаккха царна хуьлуш йолчу йолах хӀума эша а ца оьшуш, тӀаккха саг ахь нийсонан тӀе кхайкхинехь, нийсонан тӀе а нисвинехь, цо хьаоьцуш йолчу йолах юккъехь хир ву хьо. «ومن دعا إلى ضلالة», мила валахь ша тиларе тӀе кхайкхинарг, «كان عليه من الإثم», цунна хир ду хьуна къа, «مثل آثام من يتبعه», цунна тӀаьхьа богӀуш болчу нехан, церан къиной санна дерриг. «لا ينقص ذلك من آثامهم شيئا». Царна хуьлуш долуш долчу къах оьшуш хӀума а доцуш, кхин а къинош тӀекхетар ду цунна, тиларе нахаца тӀекхайкхинарг. Цундела стаг нийсонан тӀе кхайкхар ял ю, цунах, цунца Ӏамал мел йолчунна а ял ю. Амма тиларе тӀекхайкхар къа ду, цунца Ӏамал мел йолчунна долуш долу къа цунах хьарчар долуш ду. Цундела эггара хьалха адамна хаа дезаш дерг хӀун ду? Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан суннат, суннат, суннат олий, массарна а шайна суннат девза моьттуш кегийрхоша, баккхий, баккхий Ӏелим нах, эвлаяаш болуш, иджтихӀад даржехь болуш болчу Ӏелим нехан суннатах а, бидӀатах а церан кхетам ца хилча санна, тахана гучубевлла хуьлу болуш болу Албани гӀаррий, Фавзан гӀаррий, Ибн Ӏусаймин гӀаррий, Ибн Баз гӀаррий, церан кхетамашна тӀаьхьа а богӀуш, кхин а тӀе шайша салафаш бу а бохуш, салафиташ ду а бохуш, и харц цӀераш а тохуш, салафу салихь хилларш муьлш бу? Имам Абу Хьанифатан тӀера вахьа а буьйлабелла, хьалхара кхаа бӀешар чохь хилларш бу уьш, ШафиӀи, имам Малик, имам Ахьмад бин Хьанбал, тӀаккха Ӏилман тӀехь болх бина хилла болуш болу церан асхьабаш, имам АшӀари, Матуриди, уьш бу салафу салихь. Цара вахьа дехкина долуш некъашна тӀехь догӀуш ду вай, мазхӀабан тӀехь дозахь, Ӏакъидат белхашкахь тӀехь дозахь а, салафу салихь белхаш уьш бу. Амма хьалхара буьйцуш болу имамаш хӀинца хилла имамаш бу, хӀинцалера ваххабистийн имамашна тӀаьхьа а богӀуш, тӀаккха кхин а тӀе шайша салафиташ ду ала а лууш, салафиташ иштта хуьлуш дац, салафу салихь хьалхара кхаа бӀешар чохь хилла болуш болу нах. Уьш вай шена тӀаьхьа богӀуш болу нах бу уьш. Царна тӀаьхьа баьхкина хилла болуш болу Жувайни гӀар, имамул ГӀазали гӀар, тӀаккха РафиӀи гӀар, Рамли гӀар, Ибн Хьажар гӀар, Ибн Хьажар Ӏаскъалани гӀар, имам Навави гӀар, и берриш а оцу хьалхара кхаа бӀешар чохь хилла Ӏелим наха вахьа бехкина болу белхаш тӀехь белхаш а беш, и суннат хьа а кхачош хьабаьхкина бу. Цундела Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан суннат хӀун ду? Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дийцина долуш долу бидӀат хӀун ду? Цунах кхетам хила беза цунна. Суннат хӀун ду ша? Пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам, цо аьллариг, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цо динариг, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна хьалха цхьаммо дан а дина, цо ма де ца олуш, иза Ӏад Ӏар, иза Пайхамар суннат ду аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам. ХӀунда аьлча иза Ӏад Ӏар цунна балхех ду аьлла иза. Оьрсийн маттахь цунна действех ду иза. ТӀаккха массо а вайн хьахезаш долуш долу дешнаш суннат ахь олахь, шариӀат ахь олахь, бидӀат ахь олахь, оцу хӀоранна а шина агӀор дуьллуш ду маьӀна. Муха шина агӀор дуьллуш ду? Цхьаъ лугӀате дуьллуш ду, Ӏараб маттахь хьадолуш долу маьӀна ду, шолгӀа дерг истилахьан барт табаре диллина долу маьӀна ду. Бохург ду аьлча, оха бусулба динехь, масала, оцу суннат бохучунах лууш дерг хӀун ду? Оцу термино шена чулоцуш болу чулацам, кхетам хӀун бу? И бохург ду иза. Масала, суннат ахь хьалаьцча, иза некъ боху маьӀна ду цунна, лугӀатехь долу маьӀна ахь даьккхича. Ат-тарикъа, некъ бу иза. Амма пайхамар суннат ахь аьлча, цигахь суннатах лууш дерг хӀун ду, пайхамар, Ӏалайхиссалам, дийцина долуш долу суннатах лууш дерг хӀун ду? А цигахь лууш дерг иза, цо аьлларг, цо динарг, цунна хьалха цхьаммо даш, цо ма де ца олуш, иза Ӏад Ӏар, иза суннат ду аьлла. Оцунах тера, масала, шариӀат вай хьалоцахь а, иштта ши маьӀна долу цунна. ЛугӀатехь, маттехь маьӀна даьккхичи, лугӀатехь, Ӏарб маттера перевод хӀун ю кхунна, оха деши перевод хӀун ю? Никъ боху маьӀна ду кхунна. Амма оха бусулба динехь хӀун маьӀна ду кхунна шариӀат бохучун? Иза динехь долуш долу хьукманаш ду-кх, ислам динехь ахь дӀабахьа безаш болу никъ, цунна ахкамаш, цунна дозанаш ду-кх, масала. Оцунах тера бидӀат ду иштта. БидӀат, масала, ахь аьлчи, цунах лугӀатехь лууш дерг хӀун ду? البدعة لغة إحداث شيء لا نظير له سابقا. ЛугӀатехь цунна ахь маьӀна даьккхича, перевод ахь йича боху маьӀна ду цунна. Цхьа хӀума тӀедар ду иза, шех терниг хьалха дахана а доцуш. Масала, Дала Къуръан чохь боху: بسم الله الرحمن الرحيم، بديع السماوات والأرض. Стигланаш, латтанаш кхоьллинарг ву ша, хьалха царех тера кхоьллина цхьа а хӀума а доцуш. Дала стигланаш, латтанаш кхуллучу хенахь, оцу стигланех, латтанех хьалха кхоьллина хӀума ца хилла. Цундела بديع السماوات والأرض. И бадиъ бохуш долу дош ду кхузахь вайна оьшуш дерг, кху тидам тӀебогӀучу дерг. Стигланаш, латтанаш кхоьллина бохуш дерг, шех тера хьалха кхоьллина хӀума а доцуш кхоьллинарг боху маьӀна ду цунна. ТӀаккха وفي الاصطلاح, баттабарехь, окху шариатский понятие хӀун ю цунна оьрсийн маттахь аьлчи, оцу бидӀат бохучунах? Масала, шариӀате ахь дилча, цунна маьӀна хӀун ду? إحداث فعل, цхьа болх тӀебар, أو, я, اعتقاد, я цхьа тешар, أو قول, я цхьа дош, لم يرد به إذن من الشارع. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнгара хьадеана пурба а доцуш, мичахь, في كتاب, китаб чохь, أو سنة, я суннатехь, أو إجماع, я иджмаӀехь, أو قياس, я къиясехь. ХӀунда аьлча шариӀата хьукум хьаарадолуш йолу меттиг йиъ ю, бохург ду хьуна аьлча, оьрсийн маттахь аьлча источник ар ду вай цунах. Цхьаъ Къуръан, хьадис, суннат, иджмаӀ, оцу Къуръан чуьра, суннат чуьра Ӏелам наха хьаарадаьккхина долуш долу, къа а хьегна цара хьаарадаьккхина долуш долу хьукман тӀехь церан хилла болу барт бу иза, иджмаӀ олу цунах. ДоьазлогӀа къияс ду, масала, и санна дацахь а, цунах терниг деачи, къияс хьукман царна цунна тӀетардан йиш йолуш. Иза диъ хьукм ду. Цхьаболу кегий нах, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна и хьадис хьа а даладина, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цо и диний, ца дина, цо и ца динехь бидӀат ду. Иштта и ши дош Ӏамийна лелаш бу. Масала, хьоьга хотту хьан тӀе а вогӀий, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, суьлхьанаш лелийний олу. Ахь ца лелийна олу, масала. ТӀаккха ахь хӀунда леладо? БидӀат ма ду иза олу тӀаккха. ТӀаккха ладугӀушверг цецволу тӀаккха. Пайхамар, Ӏалайхиссалам, лелийна ца хилча, ас леладан мега теша иза олий? Дика ду. Суьлхьанаш Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ца леладинехь, ахь леладар ахь бидӀат ду бахахь, иштта хьан мел дуьйцуш долу ма оцу цхьана хорше чу ийзош ду. ХӀинца хӀара бидӀат ду, и бидӀат ду, и бидӀат ду бохуш цара хьан мел дуьйцуш долу ма оцу цхьана хорше ийзош ду иза. Пайхамар, Ӏалайхиссалам, диний иза олу, ца дина, ца динахь бидӀат ду иза. Цо диний иза, ца дина, ца динахь бидӀат ду. Диний, ца дина, ца динахь бидӀат ду. И кхо-диъ дош ду, Ӏама а дина, дӀайоьхьа-дуьхьал детташ. Дика ду, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цо хӀун боху? «خيركم» аьлла цхьана риваятехь а деана, «أفضلكم» аьлла шолгӀа риваятехь а деана. Шух дикагӀа верг, шух везагӀа верг, «من تعلم القرآن وعلمه». Къуръан шена Ӏама а дина, и Къуръан дӀаӀамийнарг ву, кхечунна дӀахьехнарг ву, кхечунна Къуръан Ӏамийнарг ву, боху Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Дика ду, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Къуръан Ӏамочу хенахь, цо исламский университет чохь Ӏамийний иза олу-кх ас хьоьга тӀаккха. Ца Ӏамийна. ТӀаккха ахь хӀунда Ӏамадо иза исламский университет чохь, Маккахь, Мадинатехь, Саудовский Аравехь, массанхьа вахьа а хиъна? Цхьаъ. ШолгӀа, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, мужалта юккъехь Къуръан Ӏамийний цо вахьа а ховш бина? Ца Ӏамийна. ТӀаккха ахь хӀунда Ӏамадо иза? Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, таджвид правилаш вахьа а яьккхина, произношение, оцу хьуруфашийн сифаташ дерг, тӀаккха цунна махарижаш ерг, иштта тажвид Ӏилманца яздеш, дӀа а луш, хьа а луш, иштта Ӏаминий цо иза? Ца Ӏамина. Ткъа ахь хӀунда Ӏамадо иза? Пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам, Къуръан Ӏамадар дозалла дийцина, Къуръан дӀахьехначун дозалла дийцина. Амма хьо оцу Къуръан Ӏамадарна тӀевуьгуш болуш болу некъ, и хӀун некъ бу? Иза бусулба динехь богӀуш буй иза, я бац иза? БогӀуш бу. БогӀуш балахь, и бидӀат дац хьуна. Нагахь санна, шариӀатан къаӀидат ю, правило олу цунах, къаӀидату шарӀи. Хьукмул васаили, хьукмул макъасиди. Хьо тӀевуьгуш, ахь хьалаьцна Ӏибадат ду-кх, масала. Оцу Ӏибадатан тӀевоьдуш ву хьо. Оцу Ӏибадатан хьо тӀевуьгуш болуш болу некъ. Цунна хьукм муха ду окхунна, хьукм муха ду? ХӀокхунна хьукм важиб далахь, хӀара важиб хила хьуна. ХӀара суннат далахь, хӀара суннат хила хьуна. И боху маьӀна ду цунна. Масала, Пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам, доска тӀехь яздеш, я тептар тӀехь вахьа яздеш, я тажвид правилаш язъеш, тӀаккха хӀинца вай ма Ӏамадара Къуръан Ӏамийна ца хилчи, ткъа ахь хӀунда Ӏамадо иза? И бидӀат ду аьлла, хьуна ца доккху ахь. Хьан правила ма ю ас юьйцуш ерг? Пайхамаро диний, ца дина, ца динахь бидӀат ду бохуш. Хьан правила ма ю вай юьйцуш ерг? ТӀаккха ахь хӀунда до иза? Жоп карор дац хьуна. ХӀунда карор дац? Хьо бидӀатах нийса кхеташ воцу дела. БидӀат, шариӀат бидӀат муьлха ду хаьий хьуна? Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цо дийцина долуш долу бидӀат, цо тилар ду аьлла долу бидӀат. «Куллу бидӀатин далалатун, ва куллу далалатин финнар». Массо а бидӀат тилар ду шуна, тилар, дерриг тилар жоьжахати чохь ду шуна бохуш, цо дийцина долуш долу бидӀат, шариӀатан дуьхьал долуш, китабани, суннатани дуьхьал долуш, юкъе девллаш долу некъаш ду. Ваххабистий, ваххабистех тера йолуш йолу течениш юкъе евлла йолуш йолу харц некъаш санна дерш, масала. Динехь ца догӀуш долу юкъе кхоссар, динца ца догӀуш долу юкъе кхоссар. Хьалахь. «Ман ахьдаса фи амрина хӀаза ма лайса минхӀу, фа хӀува раддун». Мила валахь юкъе даьккхинарг. Фи амрина, окху тхан балха юкъе, хӀаза, окху тхан балха юкъе, ма лайса минхӀу, окхунах доцург, фа хӀува раддун, иза духатоьхна ду. Иза Бухари хьадис ду. ТӀаккха Муслим риваят: «Ман Ӏамила Ӏамалан», мила валахь цхьа Ӏамал йинарг, «лайса Ӏалайхи амруна», тхан болх шена тӀехь боцуш йолуш йолу Ӏамал. Тхан болх шена тӀехь боцуш йолу Ӏамал. Фа хӀува раддун, иза духатоьхна ду. ТӀаккха ваххабиста шен ваххабистех терачари, цуьнан маьӀна муха ду хаьий шуна? Пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам, амру ца динарг юкъе даьккхина волу стаг, и духатоьхна ду шуна олу. Цо де ца аьлларг дарий, цо де ца аьлларг, цо амру ца динарг, и юкъе даьккхина долуш долу хӀума духатоьхна ду олу цара. Ткъа Къуръан аят ду: «Бисмиллахир-рахманир-рахим. Ва ма атакумур-расулу фахузуху». Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шеца веана долуш долу хӀума, фахузуху, и хьаэца аша. «Ва ма нахакум Ӏанху». Цо шуьга ма де аьлла долуш долу хӀума, цо нехь дина долуш долу хӀума шех, фантаху, цунах духакхета шу. Дала ма ца боху, Пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам, ца динчунах духакхета шу. Цо дитинчунах духакхета шу ца боху цо. Цо ца дар некъ масийтта тайпана хилла. Цхьаъ цо ца дина долуш долу муьлха ду, хьарам дерш ца динарг ду, цигахь деана къамел хуьлу я хьарам дерш дитина хилар тӀехь. Цхьа долуш долу хӀума цо ца дар хӀун ду? Пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам, масала, цунна хьалха батта а беттина, моьлкъа охьабиллина, хӀара ша ца бо аьлла цо. А хӀунда ца бо ахь аьлла? Оха бууш бац аьлла цо. Ӏадат хилла цо дуьйцуш дерг. Оха, тхо долчохь оха ца бо аьлла цо. Боьха бу яра аьлла, баа ца мегаш бу яра аьлла, баа ца мегаш бац аьлла, амма оха ца бо аьлла. Пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам, диний, ца дина бохуш йолу правило юха дӀа ца нисло ахь цигахь. ТӀаккха Ӏадат гучудоккху Элчано, Ӏалайхиссалам, цигахь. Цундела цо хӀума ца дар, иза масийтта декъе ду. ТӀаккха Пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам, цо нехь дина долуш долу хӀума, оьрсийн маттахь аьлча, цо запретить дина долуш долу хӀуманах духакхета шу боху Дала Къуръан чохь. Амма окху хьадисах нагахь санна хьо нийса кхетахь, окху кхузахь дуьйцуш долу амруна бохуш дерг иза дин ду, бусулба дин ду. ХӀунда аьлча, муьлхха а грамматика хууш волуш волу сага хьанна а хууш ду яра кхузахь дуьйцуш дерг бусулба дин дуй. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан заман чохь дуьйна схьа, хӀокху заман тӀе кхаччалца, хӀокху хьадисан шархь мел динчарна а, хӀунда кхетам мел бина болуш болчу массо а Ӏелам наха а, кхузахь дуьйцуш дерг бусулба дин ду аьлла. Пайхамаро аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀара Бухари риваят ду: «من أحدث في أمرنا هذا ما ليس منه فهو رد». من мила валахь а, боху Пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам, أحدث, юкъе даьккхинарг, في أمرنا, окху тхан балха юккъе, ديننا аьлла маьӀна ду кхунна, дуьнен чохь мел болчу Ӏелам наха даьккхина. هذا, окху тхан бусулба, окху дин юккъе. ما, иза, ليس منه, хӀокху меттехь бу вай, тидам тӀебохуьйту вай. Кхунах хӀара хьадис нисса оцу ваххабисташна дуьхьал ду, церан бидӀатах нийса ца кхетар. Пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀокху хьадисехь эггара хьалха цунна муӀжизат гуш долу, цунна къайле тӀаьхьа хин долуш долу хӀума цо хьаалар цхьаъ. Мила валахь а юкъе даьккхинарг окху тхан балха юккъе, хӀун, ما, иза, яра исм мавсул ю. ХӀара ليس منه бохуш йолу яра жумлатул фиӀлия кхунна сила, кхунна хотталуш ду. ТӀаккха хӀун юкъе даьккхинарг? ليس منه, цунах доцург, цунах доцург, сенах доцург, бусулба динах доцург юкъе даьккхинарг, فهو رد. ХӀора хьадиса мантукъ хуьлу, мафхӀум хуьлу. Мантукъо вайна кхуза хьахезаш долуш долчу къамело, хӀокху хьадисехь вайга хӀун боху? Динах доцуш хӀума юкъе даккхахь, иза духатоьхна ду хьуна боху. Кхунна дуьхьал долуш долу маьӀна хьадаьккхичи, динах долуш хӀума юкъе даккхахь, и духатоьхна дац хьуна боху маьӀна ду цунна. Динах долуш хӀума юкъе даккхахь, иза духатоьхна дац хьуна боху маьӀна ду цунна. Динах дерг муха къаьстар ду вайн динах дерг? Динах дерг къаьста Къуръанций, суннатций догӀуш далахь. Масала, Ӏумар ибн ал-Хаттаб, Дела реза хила цунна, и ву аьлларг Къуръан гулде вай аьлларг. Ӏумар ибн ал-Хаттаб, Дела реза хила цунна, цо аьлла, Абу Бакаро, Дела реза хила цунна, цо Зайд бин Сабит хьа а кхайкхина, хьажал, окху Ӏумарс и боху аьлчи, Зайд бин Сабитс аьлла, Пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам, ца динарг муха до вай аьлла. Эццехь Ӏумар ибн ал-Хаттабо элира, Дела реза хила цунна: «والله فيه خير», дика ма ду хьуна иза гулдарехь, элира цо. ХӀунда аьлча 70 стаг дӀакхелхина хилла, дагахь Къуръан хууш болу. ТӀаккха дагахь Къуръан хууш болу нах дӀакхелхичи, цунах эшам хиларна кхоьруш, хӀун хилла, хӀун Ӏалашо хилла Ӏумарс араяьккхинарг, хӀун Ӏалашо хилла Абу Бакарс араяьккхинарг? Дин лардар, Къуръан лардар. ТӀаккха Къуръан лардар, дин лардар, дин Ӏалашдар. Иза бусулба динах ду я дац? Ду. Важиб дуй иза? Ду. Дан дезаш хуьлу иза тӀаккха? Хуьлу. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан заман чохь ца хиллехь, дан дезаш хиллий иза тӀаккха? Хилла. Пайхамар, Ӏалайхиссалам, ца динехь, дан дезаш хиллий иза? Хилла. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан заман чохь хьашт ца хилла иза. Цунна багара Къуръан хьа а эцна, Къуръан хууш нах хилла инзаре дукха. Овша гӀазотехь дӀакхалха а, бала, дӀабовла а буьйлабеллачу хенахь, эццехь Ӏумар ибн ал-Хаттабан, Дела реза хила цунна, АллахӀа дага а тосий, цо дӀа юкъе а доккхий, оцу меттехь Абу Бакаро амру а дой иза до. Цул тӀаьхьа Ӏусман бин Ӏаффанса диъ нусхат яздойтий, дӀай-схьай доӀуьйту цо, Куфате доӀуьйту, тӀаккха Шема доӀуьйту цо, Ямане доӀуьйту, тӀаккха дӀа а хьа а доӀуьйту цо, дӀа а хьа а доӀуьйтий, дӀадаржадо цо иза. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, окху хьадисе хьажахь, хӀара цхьа хьадис дуй, Бухари хьадис ду хӀара. Цхьа кхин хьадис доху хьуна тӀаккха. Муслим хьадис доху. من عمل عملا ليس عليه أمرنا فهو رد. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цо боху: من, мила валахь, عمل, Ӏамал йинарг, عملا, Ӏамал, муьлха Ӏамал? ليس عليه أمرنا. ليس عليه أمرنا. тхан болх шена тӀехь боцуш йолу Ӏамал. И боцуш йолу Ӏамал бохуша, хӀара дош хӀунда къагош ду цо? Дехьа: «من أحدث في أمرنا ما ليس منه», цунах доцуш дерг юкъа даккхахь бохуш дерг, иза пояснять хӀунда деш ду иза? ХӀокхунна иштта сифат хӀунда хӀоттош ду, الجملة الفعلية, хӀокху Ӏамалан бохучун сифат ду иза. ТӀаккха хӀунда деш ду иза? Хаийта, ца мегаш дерг хӀун ду, мегаш дерг хӀун ду. Нагахь санна хӀокху хьадисашха, и пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан асхьабаш иштта кхеташ ца хиллехь, тӀаккха уьш бахьар ма бацара, цуьнан заман чохь ца хилларг юкъа даккха. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цу асхьабаш динарг мегар ду аьлла, иштта хӀума олу тӀаккха ваххабисташ. Шайн цу асхьабаш динарг а суннатех ду, хӀунда аьлча пайхамар, Ӏалайхиссалам, аьлла, шун тӀаьхьа шен суннат ду, шен хулафау-рашидин суннат ду. ТӀаккха шен тӀаьхьа богӀуш болу халифашийн суннат ду шун тӀаьхьа аьлла. Иза цара динарг мегаш ду, цара ца динарг мегаш дац. Дика ду, хьадис дӀаяздайтинарг мила ву тӀаккха? Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан цхьа а асхьаб вуй хьадис дӀаяздайтина? Вац. Ӏабдул-Ӏазиз кӀант Ӏумар ву-кх. Ӏабдул-Ӏазиз кӀант Ӏумар ву-кх, иза асхьаб вац. ТӀаккха иза вагар валехьара генна тӀаьхьа вогӀуш ву паччахь хиларехь. Делахь а, ийман чӀогӀа долуш, Делах кхерар чӀогӀа долуш хиларца, пхиъалгӀа халифа ву аьлла дӀатоьхна оцу виъаннах. Оццул чӀогӀа саг хилла иза. Цо амру а дина дӀаяздина хьадисаш. Цу заман чохь имам Малик а хилла, цо яздина Муваттаа а ду, дӀаяздина хьадисаш. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, иза шен хӀусамехь дӀавоьллина ву, Ӏайшат хӀусам чохь, оцу чоь чохь дӀавоьллина ву. И чоьнаш, вуш чоьнаша маьждиг буха ялийнарг Ӏабдул-Ӏазиз кӀант Ӏумар ву, Дела реза хила цунна. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан заман чохь хилла а доцуша, Ӏилман декъанаш цӀераш а йолуш, цул тӀаьхьа юкъаделла ду Ӏакъидат Ӏилма, фикъху Ӏилма, усулул фикъх Ӏилма, тӀаккха шариӀат къаваӀидаш, таджвид Ӏилма, тафсир Ӏилма, хьадис Ӏилма, тӀаккха усулул хьадис, ша мел долу Ӏилман декъанаш цул тӀаьхьа юкъаделла ду. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цо диний иза, ца дина бохуш йолу правил лелаш яц, иштта лелаш яц и правил. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цо ца диннарг мегар доцуш далахь ма, тӀаккха хьоьга хьан муха кхаьчна и суннат, хӀинца ахь ван доьшуш долуш долу хьадис, хьоьга хьан муха кхаьчна хаьий хьуна кхача? Ахь ван доьшуш долу хьадис, зӀе пайхамар, Ӏалайхиссалам, тӀе кхаччалц дӀайоьдуш йолуш йолу зӀе, ахь мегар дац, ахь бидӀат охӀла бу уьш бохуш, ахь ца магош болу нах ма бу и суннат хьакхачийнарш. ТӀаккха цундела адам туьллу. ХӀара Ибн Мажа хьадис ду. ХӀара 210-й хьадис ду. Кхузахь догӀу: «ومن», мила валахь, «ابتدع», тӀаккха юкъадаьккхинарг, «بدعة», цхьа бидӀат, муьлха бидӀат? «لا يرضاها الله ورسوله», Дела а, Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, шена реза воцуш долу бидӀат, «فإن عليه», цунна тӀехь, «مثل إثم من عمل بها من الناس». ТӀаккха цунна тӀехь къа ду хьуна, цуьнца Ӏамал мел ечунна къа, цунна дакъа а хуьлуш, къа ду хьуна цунна тӀехь боху. «لا ينقص من آثام الناس شيئا». Оцу нахана хила долуш долчу къих оьшуш хӀума а доцуш, царна а къа хир ду, царна санна долуш долу кхин тӀекхетар ду боху. Ткъа кхузахь вай тӀебогӀуш болу тидам муьлха бу? Кхузахь хьажал, «من», мила валахь, «ابتدع», юкъадаьккхинарг, «بدعة», бидӀат, «لا يرضاها الله ورسوله», Дела, Делан Элча, Ӏалайхиссалам, шена реза воцуш долу бидӀат. ТӀаккха дуьхьал долу маьӀна хӀун ду цунна? Дела, Делан Элча, Ӏалайхиссалам, реза волуш юкъадолуш дерг хир ду хьуна боху маьӀна ду цунна. Амма шариӀатехь бидӀат ца олу цунах. ШариӀатехь цунах важиб Ӏамал олу, масала, нахьви сарф Ӏилма Ӏамадар хьукум муха ду ахь аьлча, важиб ду олу. Тахана ваххабисташа шайн къамелаш юкъадаккхалца, хӀара муьлха Ӏамал ю, хӀара важиб Ӏамал ю, хӀара муьлха Ӏамал ю, хӀара суннат Ӏамал ю, хӀара муьлха Ӏамал ю, хӀара карахӀат ерг ю, хӀара хьарам ерг ю, бохуш, хьукманашкахь ван а дуьллуш, оцу Ӏеламнаха иштта хьадеана иза. Хьарам ю бохуш йолчу Ӏамал юкъадоьдуш хила, шариӀатехь ца мегаш долу бидӀат цу юкъадоьдуш хила, къа долуш дерг цу юкъадоьдуш хила, нехь динарг цу юкъадоьдуш хила, иштта мага мел ца мегаш дерг цу юкъа дӀа чу доьдуш хила, хьарам бохуш долчу хьукман чу доьдуш хила иза. Масала, ахь хаьттира соьга, нахьви сарф Ӏилма Ӏамадар, грамматика Ӏамаяр, морфологи, синтаксис Ӏамаяр муха ду шариӀатехь, кха цунна хьукм муха ду, кхел муха ю цунна, заключение муха ю цунна шариӀатехь аьлча, важиб ю эр ду ас хьоьга. Важиб. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан заман чохь хиллий иза аьлла ахь соьга хоттахь а, ца хилла эр ду ас. ТӀаккха, а хӀунда оьшу вай нахьви-сарф Ӏилма? ХӀара нийса дӀадеша. Къуръан маьӀна, Къуръан нийса дӀадеша. МаьӀна нийса хьадаккха. ХӀума нийса тӀекхиа. Гал ца вала, гӀалат ца вала. Нах ца тилба, хьо ца тилла. Цундела оьшу-кх. ХӀунда аьлча хьо оцу Къуръанна, суннатна тӀевуьгуш долуш йолу кечаллаш ю уьш. Кечаллаш ю уьш. Цундела Дела элча, Ӏалайхиссалату вассалам, реза а волуш, юкъе йолуш йолу Ӏамал, оцу хьадисехь вайна билгал ма-даллара, иза я важиб хуьлу хьуна, я суннат хуьлу хьуна. Цунах хьоьца дика бидӀат олуш, я важиб долуш долу бидӀат олуш меттехь, бидӀат аьлла цунна цӀе ярий цигахь тиллар, иза вай элира шариӀатехь, масала, цу хенахь мел ца хиллачунах олу иза, масала, йогуш йолу свет хуьлу иза, камера хуьлу иза, микрофон хуьлу иза, цу хенахь ца хилла долу доска хуьлу иза, цу хенахь мел ца хилла долуш долу хӀуманах ма олу бидӀат. Масала, оцу агӀонга ара бен цунах бидӀат ца олу, олуш хилча, иштта важиб Ӏамал олу цунах. ХӀинца, масала, хьовса. ХӀара оза хьадис ду. Яра Ал-ЖамиӀул Кабир, Тирмузичунна хьадис ду ерш. «ومن ابتدع بدعة، بدعة ضلالة», мила валахь, цхьа тилар долуш долу бидӀат юкъе даьхнарг. «لا يرضاها الله ورسوله». Тилар долуш долу бидӀат хӀун ду? Къуръан-суннатан дуьхьал дерг ду иза. Дела элча, Ӏалайхиссалам, шена реза воцуш долу. «كان عليه مثل آثام من عمل بها لا ينقص ذلك من أوزار الناس شيئا». ХӀо меттехь цунна къа хир ду, цунца Ӏамал мел йинчунна къа хир ду боху маьӀна ду цунна. «هذا حديث حسن». Гуш ду-кх вайна? ХӀара къамел деш верг Тирмузи ву, хӀара хьадис хьасанун ду аьлларг. Тирмузи вайна суннат хьакхачийна волуш волчу 10 имамах цхьаъ ву. ХӀинца оцу Тирмузи хьадисашна тӀеэцна йолу хӀуманаш, Саудовский Аравехь, кхечанхьа болуш болу ваххабисташ тӀеэцна йолу хӀуманашка хьовса вай хӀинца. Хьажал кхуза, оза хьадис хьадалдо, хӀара къамел «حديث حسن», хӀара хьадис хаза ду аьлла хьукум дина долуш долу хьадис, хӀо меттехь ваххабисташа тӀеэцна хӀуманаш ю, «إسناده ضعيف» аьлла. Цунна иснад заӀиф ду аьлла. ТӀаккха хӀара, оьрсийн маттахь аьлча, на каком основании етташ ю кху тӀе? ХӀара муьлха бух болуш етташ ю, Тирмузичо хьасанун ду бохуш долу хьадисан улле дӀа а даьхьна, «إسناده ضعيف» ахь аьлча, хӀара доьшуш волуш волу жимачу стагана, тӀаккха заӀифун аьлла хьа ма гинехь, хӀара хьалоцу цо. Кхо къамел дохош верг من السلف الصالح ма ву, кхин а тӀе ша салафашах ву а боху, ша хӀун яхьа дина салафит ву, Ӏо муха ву салафит, салафу салихь болуш болчу наха дина долу хьукум дохош болуш болу ваххабисташна хьо тӀаьхьа возуш хилча. Цундела вай хӀун баха? ШариӀатехь, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан заман чохь хилла а доцуша, цул тӀаьхьа юкъе а даьлла, амма бусалба динца да а догӀуш, и бусалба дин Ӏалаш а деш, бусалба динехь ца хилча ца а долуш, юкъе девлла долуш долу хӀуманаш ха, царах я важиб Ӏамал, я суннат Ӏамал олу. ШариӀатехь бидӀат бохуш йолу понятие шарӀий цӀе. Оцунах Къуръанан, суннатан дуьхьал долуш юкъе даьллачунах олу. Цу хенахь мел ца хиллачунах ца олу иза. Дуьхьал долуш юкъе даьллачунах олу. Цу хенахь мел ца хиллачунах олуш делахьара, хьо и къамел деш Ӏаш волу хьо, хьайна противоречить деш Ӏаш волу хьо тӀаккха. Хьайна противоречить деш Ӏаш волу хьо, оьрсийн маттахь цхьацца дешнаш дахдо аша, къаьсттина кегийрхой кхетийта айса дуьйцуш долу дела. Хьо хьайна Ӏедаш долчу къамелан дуьхьало еш Ӏаш хуьлу хьо. Масала, цу заман чохь юха-юха дуьйцу вай, вай дийцина долуш долу Ӏилман дакъанаш хиллий, ца хилла. ТӀаккха хӀун ду уьш хӀинца? Оьшуш дера, ца хилча ца довла дера. Хьадис дӀа ца яздина хиллехь, дӀаяздина ца хиллехь ма, вайна мичара хуур дара иза? Масала, имам Бухаричун, Муслимчун, кхечун, кхечун а церан шуруташ ду церан, бехкамаш бу церан, условиш ю церан для признания достоверности хьадиса, оьрсийн маттахь аьлча. И хьадис достоверно ду аьлла, и хьадис сахьихь ду аьлла признать дан шайн бехкамаш, условиш ю церан. Дика ду, и условиш Пайхамар, Ӏалайхиссалату, цо хӀоттийна хиллий аьлла хотту ас хьоьга. Ца хилла. ТӀаккха имам Бухарис бидӀат дина ала волу хьо тӀаккха. Цу хенахь мел ца хиллачунах хьо бидӀат олуш валахьа, хьо БухариГӀарна а, хьо МуслимгӀарна а, хьо хьадис дӀа мел яздинчунна а, Къуръан дӀа мел яздинчунна а, и дӀа мел даржинчунна а, Ӏилман дакъанаш мел яздинчунна а, тахана университеташ ехкинчарна а, институташ ехкинчарна а, Ӏилма дӀахьоьхучарна массарна коча ваха ма веза хьо. ТӀаккха шуна айса шайша хӀун дуьйцу хаа хаьий те шуна? Шайша хӀун дуьйцу ма ца хаьа шуна? Дала бакъонна тӀехь нисдойла вай.